dans un riche palais, non loin de la noble ville de Madras. Un roi se faisait vieux. Le moment était proche où son âme allait se libérer de son corps usé par les combats glorieux pour renaître dans une autre vie, sous une autre forme et en un autre lieu. Mais avant ce dernier voyage, le vieux Maharaja avait un dernier désir qu'il n'avait pas encore su vaincre. Celui de voir son fils unique prendre épouse, afin que sa noble lignée soit assurée de vivre et de régner jusqu'à la fin des temps. Mais voilà, le jeune prince d'Arda se décidait. On a fait venir les plus belles et les plus nobles jeunes filles de tous les royaumes des Indes. Mais aucune d'entre elles n'a encore su le distraire un instant de sa mélancolie.
Prince Rajana, noble prince de sang, honneur de ta lignée, espoir de ton royaume, fils du grand Raja. Nulle part tu ne trouveras plus noble et plus digne de toi.
Il est temps d'accomplir ton devoir, car bientôt tu seras roi. Nous t'en supplions, aujourd'hui fais ton choix. Princesse Shiraina, fille d'un grand Raja, orgueil d'une noble famille, joyau d'une grande cité, au regard de tes yeux, les plus précieux rubis et les saphirs les plus rares veulent leur éclater. Ta noblesse est sans faille, comme mon cœur aveugle et sourd à vos prières, que seul un amour pur et sincère sera peut-être un jour touché. Mais l'amour n'a pas de place dans cette histoire. Les princesses épousent les princes, les princes épousent les princesses, et la roue du destin pousse sa course. Pour ma part, tôt ou tard je serai mariée. Toi ou un autre, ma route est déjà tracée, et personne ne sera m'en détourner. Noble prince, je ne suis pas digne de t'adresser la parole, mais dans cette forêt, des brigands me poursuivent, j'implore ta protection. Tu n'es qu'une misérable intouchable, et tu crois que j'ai le pouvoir de te protéger. C'est au Dieu que tu adresserais tes prières, si tu connaissais ma propre misère. Ôte-toi de notre chemin. Ignores-tu qui je suis pour ne pas te prosterner immédiatement à mes pieds? Prince Rajana, je connais bien ton nom et ta haute noblesse. Et je me garderai de demander la moindre rançon contre toi. Tant ta valeur est inestimable. Et tant je redoute d'avoir à mettre tous les hommes en armes du royaume. Mais ne me prive pas de mon maigre butin. C'est mon seul moyen d'existence. Je vais vendre cette misérable intouchable à un de mes amis pirates de son état, en escale à Madras. Il faut bien que chacun vive sa vie. Pour les pirates, la piraterie pour le brigandage. Dans ce monde, nous avons chacun une place et notre destin est d'en occuper. Pour ma part, on m'appelle Archa, brigand et fier de l'être. Mais dans cette forêt déserte, je ne vois plus à présent ni prince de sang, ni brigand, ni brahman. Je vois 3 hommes contre un seul. Alors si tu tiens à cette vie, écarte-toi! À cette vie, je ne tiens pas. Regarde un peu par ici. Je crois que c'est une bonne journée. De celle-ci, nous allons tirer une belle rançon. C'est Archa qui va être content. Noble prince, que vous est-il arrivé? Et où est donc passé Shiraina? Hélas, noble princesse, à mon malheur vient s'ajouter une grande honte, car je n'ai pas su la protéger d'Archa le brigand. Et je ne rentrerai au palais qu'après l'avoir retrouvée, même si je dois manger ma nourriture comme un misérable intouchable.
Son père pourra toujours payer la rançon, mais l'intouchable qui n'a plus ses soeurs auprès d'elle, quel espoir lui reste-t-il? Qu'est-ce qui va lui arriver maintenant? Je ne sais pas, moi, tu n'as qu'à demander à Gatti. Entre deux êtres qui souffrent, la déesse Kali tisse parfois un lien invisible et mystérieux. C'est le plus solide de tous les liens, mais c'est aussi le plus fragile. Seul un Dieu peut le nouer et seul un Dieu peut le trancher. Le ciel s'obscurcit. Regagnez vite vos maisons, car voici venir la nuit. Et la nuit appartient aux brigands, aux fous, aux sages, aux dieux et à ceux qui les prient. Noble princesse, me pardonneras-tu un jour de t'avoir ravi à tes proches? J'en suis ravie et j'en t'en remercie. Tout ce qu'on me proposait jusqu'ici, c'est de passer le reste de ma vie avec un aristocrate dépressif. Non merci, mais enfin avec toi, c'est la vraie vie. Je n'ai rien d'autre qu'à t'offrir qu'une vie de brigandage. Mais tout ce que je voulerai dans cette forêt, je le déposerai à tes pieds. Mais si papa prend ça, il sera très fâché. Vishnu, c'est toi que je prie. C'est toi qui remplis l'univers. J'ai croisé aujourd'hui ces yeux que je cherchais. L'espace d'un battement de cœur, ici dans cette forêt. Un seul regard de lui m'a donné, puis m'a ôté l'espoir. Vishnu, c'est toi que je prie. Jamais une misérable intouchable ne saurait d'un prince de sang salir le rang et la lignée. Vishnu, fortifie ce lien qui le retient en vie et redonne-lui l'envie. Et que cette envie demeure, car je ne veux pas qu'il meure. Coup de vent, tout disparaît.
Depuis le premier instant, derrière ta paupière close, et jusqu'à la fin des temps, tu veilles sur mon destin. J'ai croisé aujourd'hui les yeux que j'attendais. Ici, dans cette forêt, l'espace d'un battement de cils, un seul regard d'elle m'a ôté, puis m'a donné la vie. Shiva, c'est toi que je prie. Jamais auprès d'une misérable intouchable, prince de sang, ne saurait trahir son rang et sa haute lignée. Shiva, abolis les liens qui me lient, mets fin à ma vie, car cette vie est une mort, et c'est la mort que j'envie. Que ceux qui osent braver les lois des hommes se préparent à de grandes souffrances. Car les hommes les pourchasseront sans répit, et plus jamais ils ne trouveront le repos. Et ils n'auront d'autre espoir de salut que de s'en remettre au pouvoir des dieux. Maître du temps et de l'espace, de tout ce qui reste.
Pancha, mon bandit d'honneur, par Shiva, tu fais mon bonheur. Avec toi, c'est l'aventure, je te suivrai. Adieu les murs du palais. Shiraina, ma princesse adorée. Avec toi, je me sens de force à détousser le plus riche marchand de Magas. Mais où allons-nous loger ce soir? Les étoiles sont notre seul toit et la forêt, notre seul palais. Mais il me faudra quelques doigts fins pour me coiffer. Vos amis vos bijoux clinquants, voyez-vous que ce soit discret, vous vivre avec un délinquant et se cacher dans la forêt. Faut-il s'habiller comme un sac, sous peut-être qu'on est végan? Et pour mettre un village à 5, ce tordu de téléphone. Des petits plats hauts tandoori, fait pour votre palais si fin, et vos petits fours au curry ne me donnent pas du tout faim. Ce qui me coupe l'appétit, c'est de voir avec quelle grâce vous empoignez vos chapatis en vous servant de vos mains. Ce parfum de fleurs et d'épices, de cet alou de jasmin, trahirait tout à la piste, tout brigand de grand chemin. Si j'abuse du patchouli, c'est que j'ai goûté un teint relent, sont plus fort que du pissenlit, que la fleur du languillon. Vous êtes un peu trop délicate, vous venez dormir dans mes bras, si vos matelas d'aristocrate, à la place pour un petit bois. Je suis peut-être délicate, moi je suis pas dans les bois. Ratez-vous là où ça vous rate, ne comptez surtout pas sur moi. Princesse, ma princesse, attendez, princesse, s'il vous plaît, attendez, princesse. Et toi, qui es-tu? Je suis Mali. On m'a cru longtemps insensible, on me disait inaccessible. Se prend-il pour l'Himalaya? Me répétaient les filles de roi. J'ai été si longtemps leur cible que je ne savais même pas si l'une d'elles aurait ma foi. Mais aujourd'hui j'en ai fini avec ma mélancolie. Dans une cage, j'étais très seule et intouchable. Dans ce dédain, j'ai un bouquet mille fois l'envie d'être aimée. Un beau jour de Dieu bien sage, on regarde vibrer mon âme.
l'intervention d'un dieu ou la protection de déesse pour que les règles du karma se prennent à leur propre piège, qu'elles abolissent les différences et qu'elles rapprochent de pauvres êtres que tout sépare et tout oppose. Voilà pourquoi je dis adieu à ma mélancolie. Comme un oiseau porté au vent, j'ai venu glisser sur mon cœur. Et dans tes ailes déployées, j'ai déposé mes libertés. Avec ton magnifique envol, j'ai appris comment aimer. J'étais riche et tu étais misérable. J'étais fils de roi et tu ramassais le crottin. Prisonnier de ma caste et des palais superbes dont tes semblables les impurs rasaient les murs. Je vivais dans l'indifférence, rongé par la mélancolie. J'avais perdu le goût de la vie. Tu étais riche et j'étais misérable. J'étais fils de roi et je ramassais le crottin. Prisonnière de ma caste et du mépris de tes semblables. Je rêvais de franchir les murs de tes palais inaccessibles. Et dans ce lointain ailleurs où je me croyais perdue, j'étais enfin reconnue. Jamais il ne faut perdre espoir. On t'appelait une intouchable, mais tu es la seule à m'émouvoir. Quand je te vois d'ardente flamme, redonne sa vie à mon cœur. Elles embrasent aussi mon âme. Juste un sourire comme un soleil, juste un sourire pour enfaver. Juste une main tendue au loin, juste une main pour nos deux cœurs. Voilà pourquoi je dis bonjour à notre amour. C'est tous ces gardes à ta recherche, et le mien a juré d'arracher tous les arbres de cette forêt jusqu'à ce qu'il me retrouve. Nos vies sont mises à prix. Nous serons bientôt tous mis à mort. Nous avons commis l'irréparable, et les Maharajas nous ne le pardonneront jamais. Il faut demander à Yati. Si. À l'orée de la grande forêt, dans le creux du grand banyan sacré, les dieux ont entendu les amants tourmentés. Du lit des torrents jusqu'aux cimes des forêts, semble monter une étrange rumeur. Les feuilles se soulèvent, la forêt frémit, la rumeur s'est raffermie. Entre
aujourd'hui et demain. Éclairer le tunnel obscur pour nous guider vers le futur. Je parle au prince désolé, à l'intouchable inconsolé. Je parle aux âmes esselées, je parle aux amants mal aimés. Je parle au prince désolé, à l'intouchable inconsolé. Je parle au brigand renommé, à la princesse mal aimée. Pour qui cherche un lointain ailleurs, il faut d'abord vaincre la peur. Il faut d'abord rompre les liens pour un avenir incertain. Le sadour austère, sans vénérer et contre air. J'ai un message à délivrer à l'oreille qu'on veut me prêter. À mort, écoutez mon message. Les dieux ordonnent le brassage. Que l'une soit inapprochable, inaccessible et intouchable. Je parle au prince désolé, à l'intouchable inconsolé. Je parle au brigand renommé, à la princesse mal aimée. Pour qui cherche un lointain ailleurs, il faut d'abord vaincre la peur. Il faut d'abord rompre les liens pour un avenir incertain. Je parle au prince désolé, à l'intouchable inconsolé. Je parle au brigand renommé, à la princesse mal aimée. Pour qui cherche un lointain ailleurs, il faut d'abord vaincre la peur. Il faut d'abord rompre les liens pour un avenir incertain. Moi, Yati, le sadou vénéré, j'étais jadis fils de Brahman. Et si, aujourd'hui, les dieux me parlent à l'oreille, c'est parce qu'au privilège de ma caste, j'ai préféré la poussière des chemins. Archa, tu devras renoncer à l'or des marchands de Madras. Shiraina, aux délices de ton palais. Rajana, plus personne ne s'inclinera devant toi. Mali, tu dois dire adieu à tes sœurs et vivre l'amour en exil, car il existe au loin une île par-delà le Kalapani où tout esclavage est banni.
Yatia dit vrai. J'ai entendu parler de cette île. On y accepte les immigrés sans leur demander de quelle caste ils sont ici. On dit aussi pourquoi pour atteindre cette tête d'Occident, il faut franchir 2 océans. Mon ami pirate a longtemps navigué là-bas. Pourrait-il nous y conduire? Il faudrait payer le voyage. Ceci devrait suffire. Mali, prends ce morceau de tissu en souvenir de la noble ville de Madras. Je ne m'en séparerai jamais. Je ne serai jamais le prince de ces terres, mais tout simplement le prince de ton cœur. C'est pour cela que vers un très lointain ailleurs, il nous faut lever l'ancre et traverser les mers, puisqu'il nous faut partir pour sauver notre amour. Puisqu'il nous faut partir sans espoir de retour, laissons le vent souffler pour qu'il gonfle nos voiles. Puisse-t-il nous emmener où poussent les étoiles. Tu dois abandonner, mais seuls les intouchables. Je sais qu'un jour les gens joueront la bonne. Qu'elles laisseront leur vie de filles mésirables, car nous saurons conjurer notre triste sort. Puisqu'il nous faut partir pour sauver notre amour, puisqu'il nous faut partir sans espoir de retour, laissons le vent souffler pour qu'il gonfle nos voiles. Puisse-t-il nous emmener où poussent les étoiles. La vie de brigandaille s'est perdue en 2 jours dans le regard d'une délicate princesse, perdant votre jour, vous quitte pour toujours. Mais n'oubliez jamais votre profonde détresse. Puisqu'il nous faut partir pour sauver notre amour, puisqu'il nous faut partir sans espoir de retour, Laissons-nous emporter par notre destinée, qu'elle nous conduise au port des amours sans remords. J'abandonne pour toujours le palais de Madras, loin des heures de la cour. Je dois suivre un brigand, il a ravi mon cœur, fait tomber en disgrâce. Mais de tout temps l'amour a ignoré les Faut partir pour sauver notre amour, puisqu'il nous faut partir sans
précisément tracé sur une feuille de papier. Ça ne se fait pas sans rature, c'est un vrai travail d'écriture. On a laissé dans l'aventure de la sueur, de la peinture. Et pour réaliser ces décors, on s'est tous donné un effort. On a du plaisir de jouer, on a du plaisir de chanter, on a du plaisir de danser. Ça qui appelle nous vibrer. Et pour gagner ce grand bonheur, il faut d'abord mettre sa main. Il faut d'abord tisser des liens, sinon nous pas faire rien. Cette comédie, pour le bonheur des applaudis, on a bossé en atelier, et c'est ce qui nous a liés. Le madras c'est Madi India, mais toutes ces couleurs c'est voilà. Pas une question de tissage, c'est une histoire de métissage. On a du plaisir de jouer, on a du plaisir de chanter, on a du plaisir de danser, ça qui fait nous vibrer. Et pour gagner ce grand bonheur, il faut d'abord mettre sa main, il faut d'abord tisser des liens, sinon nous pas faire rien. On parle du plaisir de jouer, on parle du plaisir de chanter, on parle du plaisir de danser, ça qui fait nous vibrer. Et pour gagner ce grand bonheur, il faut d'abord mettre sa main, il faut d'abord tisser des liens, sinon nous pas faire rien. Merci beaucoup. Alors,